Tamam. Tamam. Merheba, şar ma ezîz û delal. Yona şan, şan saet bî no nîyem. Seraser dinya, xêj tey welatan ketan bînan id, her ca hin şand. Yanî ma vaj kî şar ma zaf Ewropa de est, cê yîn az, ike saet, ez tehmîn kena hoto nîyem ha vêrina. Her wext şima weş û rind ib, selamet ib. Şima xeyr amê ekranan Gaon TV. Verê şima Gaon TV est û şaîro ercîyayî Yusuf Sarı Xoca, şaîro hêcîyayî Ehmed Çîçek, hey sêr ekran şaşê ma vaj nîyo telefono şima d û nîyo televîzyono keyon şima d. Çi semed vona zaf sêrwon Gaon TV kê xwu d televîzyon xwu qepat kên, herindê televîzyon YouTube televîzyon xwu kên a, îca ra Gaon TV sêr kên û fotoğrafon yin oncên, mir şawên Messenger. Ez yin pîron ra hes kena, o semed zafê embazon heyron zon dadî xwu inkey televîzyon xwu guret û hey ekranon televîzyon, tirî televîzyon aqilzonê êsya YouTube ser esta. Îca ra nîk ma sêr kên, ekran gird ra ma sêr kên û zaf ez pê coş bên maşallah. Ez pê şima sare berz a. Eke êr mêmon ma, mi sinîk va şaîr ma Yusuf Xoca û hem xoca û hem şaîr, hem qijon ma perwerde ken, yanî eğitim don qijon, keda paka delal ken, înşallah yo roj iz e ked zon dadî ma serbest ib, e kedon xocê ma bîn iz hem semê zon ma ez bikir, înşallah qismet ib. O, hem iz şîr nusen, yo merdimo şaîr, zerrê yi semê şarî ya, semê waron a, semê kuyon a, semê vilkon welat ma ya, semê çemon ma ya, vêşin, ça yo çekû tepşen, dima derg nusen, not xwu gen. Tor vaj, Tîjê Welat ta kitabok newi vîja, Tîjê Welat, ini kitaba, kitabê şîron, bi kitab Yusuf Xoce kitab didîn o. Kitabo verîn ma vaj Düşler Yurdu, tirkî nuştib. Ez texmîn kena 5-6 sêr vêrcê nuştib. O Tîjê Welat iz, Welat Ruej. Ha, Düşler Yurdu cê Xoce muejne şima. Tîjê Welat zî şîr zon dadî ma verîn. Kitabo verîn. O Yusuf Xoca, honc Tîjê Welat yo pel esta, îca yo kom esta, îca ez nusen, endom jê est. O qede hem xizmet ken, yanî perwerde per bîra zî xizmet zon dadî xwu ken, edebîyat ma zazon ken. Ti xêr ame Yusuf Xoca. Xêr mond ib, şon tu xêr ib. Bernamê şima, şon şima, waxt şima xêr ib. Humay sağlık, sıhhat bi şima. Nike yare vizêr Cumalî Hoca torpîya. Hakikaten yo şaîr ma û delal, kitab bizin ke hocê min a. Vizêr tu guret konux tu. Derheq zon ma de hakikaten zaf weş yo kitab nuşt. Miz wend. Ina roj me zanika wonina. Aslında tom Zazakî ser, yanî zon ma ser tom yo dîvan, adeta yo dîvan. Yanî weş yo kitab nuşt. Nike de semîne programona, semîne bernamona ma zaf zaf tur teşekkür kên. Gerek semê Cumalî Hoca, ondan sonra semê Mala Nuriye, mesela emser semê Ahmedê Xasîyet, çon he program zaf weş kerd. Mala Nurî Mewlid Ahmedê Xasî sifte ra hetonî peynî pîyer mar wend, ma ca ra guştarî kerd. Aw semed ma tu ri zaf zaf teşekkür kên. Şon tu tekrar xêr ib, bernamê tu xêr ib ma vaj. Sêrvonon ma ri silom û hurmet ma şawên. Ti xêr ame selamet. Ti xêr ame selamet ame. Embazên sêrwanên delalên, şima zon, Ehmed Çîçek nizê 200 heb şîr Zazakî nuşta, hema xwu kitab neşir nikerd. Însano kat TNC soy şen gure, wi sê xocê ma şen gure. Sera aşm yina se maaşê xwu geş kesinîna ma pîyer zey cuyên. Ma pîyer iz aw qidi kerkar, yo mileta kî welat xwu re nêşnîye, parlamentê xwu re nêşnîye. Ma vaj kî qurum xwu eğitim çinîye, senat çinîye se, bî weher monên. Inî însanê hey beraber şima nusên, çeko nusên, pîyer iz Cumalî Xoca, tor, embaz bî tor. Têna pê heskerê zon dadî xwu û pê heskerê kuyon xwu, çemon xwu, waron xwu, kultur xwu, inî guron kên. Gebê xwu ra ez kitabo vecin. Ehmed, biraz înşallah yo roj gebê tu qul bina. Ti xêr amê. Mi veng mi Ehmed bira, veng mi. Ha, îke yanî. Tamam, ti xêr amê. Xêr mîyon de şun şima xêr, şun tu, şun Yusuf Hoca, program, bername şima xeylî. Xêr mîyon de. Yusuf Hoca zaten değerli yo şair mo, seme zon ma yo kitab rind vet, yo iz mi kerd hediye, ez zaf pê bîyo kêfweş. In hafte kişi, in hafte pîyorê hafte hediye kitabı. Nêz kekê ma cî kerd hediye. Yo iz Ömer Faruk Ersöz kerd hediye. Yanî mi hediye rind giret, seme zon deyka. Yanî ke tay çi est belkî ma dinyet cir pa biçilmez. Nîz ey ra yo. Çünkü zerrê xeyalûn mi tim ina bib, ez gêrên yo şîîr, yo kitab zazakî, enişkên vîn, un çer pon serrik ez unîyen, ez kumcê xwu taden yo zazakî, yo kitab, yo şîîr, yo çekuyî, un iz pê însun ma delalo, pê însun ma qedirgirnû weşû ben, ez şima pîyorînî teşekkür ken. Özellikle kekê ma cîr, xebatê tu semê zon ma esta girda. Gaxon TV ti program rind virazên, girdu virazên. Miletê ma tîya xwu dona sanaşnayîş, pê zon ma xebat ken. Zon ma kêmîyenê yî yena werte, ma kumca kêm. Ey ser ez teşekkür ken şima r, Yusuf Hoca rî ez ayrıyeten teşekkür ken. Wê değerli, kıymetli yo, xoco mamusto. Ez heyat xwu ez newe ra qij bîsi, herhalde mîzik newe ra melemê mamosteyê mi kerdîn. Ez ho zaf tira hes ken yo meslek. Çünkü ti yo qij yo çî, öğrenci wexto ti musên se, ez pê kêfweş ben. Yanî ti xo pê unîyen, ti xo pê zerre emir tu qedîyen, tu unîyen tu hezar, hezar ten yusun tu zonayî do ci, tu fehm do ci, tu weniş do ci, tu çî do ci. Enê zî yo xebata zaf gird a. Yanî eg ez honê qij bîn se, mi zî Yusuf, Allah razî, Allah razî. Ahmet Hoca, Ahmet Hoca hakikaten xeylek wexto ez sosyal medya sirasnina. Tu sinîk va se heb zêder şîrî esta, hakikaten weş iz nusen. Ona ma sinîk von ahenklî, kafiyelî şîro nusen. Qelemê yiz, ondan sonra cîyê riz weş ib. Allah sahat weş bizi. Amîn. Yusuf Xoca, îzin tu ez, mêmon ma ez yo Solomon Yunus şima r bigiro û ma hin dest pê bikir. Musadeyê tu yo. Mêmon ma verîn, mêmon ma verîn Dilaver Ere Xoca von şima xêr amê, çimon ser. Ali Bulanık von selam güzel insanlar. Selam güzel insanlar. Nevzat Kılıç, honc, ma vaj, Zaza platformî çi, ja moderatorî ken, yönetici, heta pel iz ne ru, von şoy şima xêr bo. Şoy tu xêr ib. Şair ma delal vizêrî çax mêmon mi Cumali Karaman, honuk İsviçre von şoy şima bibarek ib, ez şima, ez şîron mar serfirazî wazena von. İsmail Apahan wiz şîr nusen, ma z êst dergîsî diz nuştên, bulmacon zazakî zî nusen, ten keda erciyayî ken. Wiz anuk Doğu Almanya ra ma sêr ken. Almanya, ma vaj, Doğu Almanya, in va wa oxid dewam bikir. Von şon şima xêr ib. Zaza Mehmud Dêrwon, von Çolîg o wiz, zon ma ser xizmet ken, von şon şima xêr ib. Von hocam saygılar, hürmetler, semê tuya von. Yasin Kaya anuk ma, ez vona qey, ez şeş nêba Almanya ra haw çara nizora ma von, selom şimar. Sobna zî tabî kî nê embazan pîrun şîrove kerd, şîrove yorum kerd, yorum lazim nike ma bionir. Baki Aydın Xeylonij, evana qey Almanya do mar, selam o şewan. Xelîl Ekîn, van şoy şima xêr bo, şoy şima xêr ib, şima xêr amê û selamet amê. Xoca, eger ma dest pê bikirse, sifte tabî kî kitab newe vîja ma ey ra dest pê kên. Tabî. Tîjê Welat, ön sêz behs kên ti eşkên ma ön sêz ra dest pê biker. Yanî, vato verîn. Tabî. Nike, zon ma non o sualê ma ya. Zon ma awk û adir ma yo. Yanî enê ti zon zaf îhtîyac bi însonê. Dolayısıyla zon sê înyon o. Zon pê qalkerdiş a, nebatat iz pê awka ben zergun, zergun. Aw semed hakikaten ma înon kên kî, zon, pê dêrona, pê şîrona, pê edebîyata, pê qale ben zergun. Ma eşkên kî, qala verîn, ma qala verîn sifte bon, hê kitab. Merhaba wendaxê delal. Şîrvon zerê şîron xwu, şîron xwu, hesrêt xwu, fikir xwu, hîs xwu, xeyalon xwu, on zon ser. Wazên hesrêt qelb însonon, hediş ruh însonon pê qelemê xwu ya rinda bîya zon ser. Şîîr yo lîmon gemîyonê, eyg sîneyên pê aşqa vêşen xwu don ica. Şîîr heybê heskerdiş id pêr gulon ser hesir çimonî. Şîîr awkê Kevser a zerrê ma kena serdin. Şîîr yo hewey şefeq siba yo, hesir çimon Leyla yo, hê Xec o, hê Zîn o, hê aşiqon, hê peskuyon o, hesir çimon yin sîr kena. Şîîr zerrê aşiqon kena gonî, eya tîjik hesrêt ma kena germin şîîr eye ya. Merhêm birîndaron a, şîîr sê yo mektuba canon ra name eşawitiş, rîpelon a nusîya. Yani yazılmış ama sevgiliye gönderilmemiş rüya mektuplarıdır. Yani Zazacasını o şekilde, Türkçesini öyle dile getirelim. Şîîr rey rey bena şilî ma ser varina, rey rey bena gucelik ma tepşina, ruej yina sê zimiston ma qerisnina, ruej yina sê tîj, sê adir ma vêşnina. Şîîr ruej yina bena yo çem xwu dona gêlîyon xweron ir, şina çuêl qelbon id vilkon awk dona. Wendaxo delal, zon ma bîyewer, haw gongiş verdo, o puk û xezeb zon ma, ma ser varen, voro serd guênê, zon ma cemidneya, ma wazên zon ma riz wisar bîyer, wa cemêdîyê bihelîyo, wa mon vorê yid gulîko gulbenda kir, wa vilîk sarê xwu berzik, wa qij welat ma bonî azmîn kiwi ra, wa bon tîja newî ra. Ma zon kî zon pê ruh, ruh înson o, ruh nîyebse înson nücîyen, îşte zon iz heqete eni qido. Huner muhîm înson hîs xwu, fikir xwu, hesrêt xwu, rinda bîya zon ser, la bend eg bîyer, têna bi ser lez xêrfîyen, eg bîyer mundis se nixêrfîyen. Ma o qidi ma dewam kerd. Yanî qala verîn ine ya. Ma jîr jîron. Tu çi wext wazên se ma eşkên, dest pêk şîron. Belê, belê, ti weş û war ib, xoca pê veng tu çîn eb, hanî ti dî von, kî von deneme sena ma, ma von ceribneyîş, ceribneyîş. Eke, watonek mêmon qal ken, ez mîkrofon xwu birnina, mîkrofon xwu vengî gina, e vona wa vengî zilal şuer. Aw seme binê kote. Zerro cigêr weş, mêmon ma bî zîyêd, mêmonek bî zîyêd, ez vajir kî vac se, ena şoşoy ma pîrûn pîye ya, şima wonên, şima guştarî kên, ama selomon, selomon mêmonon xwu zî ma bigêr, heqeten mêmon xeylek amê pîyeser. Ma vajir kî embazêk mi nameyê niwêndin. Sêrmonon, temaşekerdon ma tekrar hurmet û selam xwu şawên. Şonên xêr ib tekrar. Nike semê zona, ez tiya wana yo çî qişkek binê bon, ondan sonra, capê ma başê şîronik, ha. Benê. Keremik hocam. Keremik. Semê zona, yanî semê zona tabî, o kitab ma o şîron vernon, ez ona binuştu. Ene kitab 2018 id ma nuşt, hame neşirkerdiş, ene kitab tirkî. Tabî ti nikey von, yanî acaba 2018. 2018. Tabî ey şîîr ma çi wext nuştî? Banî wext ma wendegah ma lîse de, mi wext dest kerd pê. Yanî aslında şîîr nuştiş yo heves. Yanî zerrê înson ra yo îlham bîyer se nusen. Yanî no nî ki rueşir ki neşken qole qole şîîron binus. O tabî çiney don nuştiş, yanî derd don nuştiş, keder don nuştiş, hesret don nuştiş. Ondan sonra heskerdê welat don nuştiş. Ja ra ma dest kerd pê, bêk ona nizdê 10 serr boyunca ma ê aw kitab ma nuşt. Ma va ê şîîr vîn nîyib diye. Ma ard pêser niqidi ma kerd yo kitab. Yanî Düşler Yurdu. Ma kerd kitab. Ça ani kitab vîya, ma cîrcîron. Ez Îmam Hatîp di bîya. Ja Solhan id ma Îmam Hatîp Lîsesî di. Zanî zaf teşekkür ken, hakikaten ça kitab vîya. Zon yayın evi genelde 200, 250 heb pir şawen. Yanî ki 1000, 1050 heb neşir bi. Eyn ra yayın evi 250 heb ma şawit. Yanî genelde zafî ey wendekaron ma, öğrenciyon ma, talebon ma gurît. Lez xidîya. Ona cuwa pê 100 heb mi hona da ardiş, yayın evi mir şawit. Ina rojo ma torne tîjê welata. Ma pîya mi çon hem, mi hendê nizdê 50 heb mi bêr mekteb. Ina mekteb ma hem tîjê welat, ona nizdê 30 heb şi, o nizdê 50 heb tîjê Düşler Yurdu şi. Cuwa pê zî ma ine hîkayê tîjê welat başlî kerd. Yanî ma va acaba ma tirkî eşkên şîîron binus, qey ma zazakî Kekê ma dir, veng şima min nîn, acaba sıkıntı ez? Ahmet, veng ma yen Ahmet? Nê, veng, veng peke çin, ez biqefil hûnê de. Ahmet bira, yanî veng hoca weş yen, veng ma zî yen embazon. Ço mesela veng ma mesela vatên veng nîyen. Cê problem telefon tu de est, newi ra bîyê. Ma zî ma başê aynen o qede. Tamam, ma ez welata ma selam embazon ke. Xoca, ez embazêk tirî newe me yin, yanî teyîn mewon ama nameyê yin enkên vajî kom amo. Xelîl Eray Ekîn ma va ya pê Hecî Gürbüz amo, Yavuz amo, Süleyman Ertuğrul Xoca, ma va sermonser, edê Çolîg Deza Par hamo Xoca, Yasin Kaya ma va amo, Eşref Açar amo, Veng tu binî. Ha, tamam. İlhami Çağrıtekin amo, İlyas Özçelik amo, Deza amo, Zerweş Deza, sobna, sobna, xeylek embaz ama Mehmet Aydın amo, Mahmut Ataş, şaîr ma û delal, eşîya Xarpêt. Mahmut Ataş amo, Fatma Dalgiç ameya. Fatma Dalgiç, embazêk mi hetonî ke dî şima. Kerem, şîr biwon, ma rê şîr biwon xoca. Tamam, ma başe kir înşallah. Ez welata, tu sinî mi va, genelde zerrê kitabon o tê tê şîr, ona binena yên vernî. O semed ma wazin ki ê roj programê de hîrî çer heb şîron zazakî, yo dîr heb tirkî ma şima rê biwon. Şîra verîn Ez Welata. Ez welata. Keremek. Ez kuê ço tîja newî ya. Ez kuê Şerevdînê yo warî ya. Ez çimon Munzur id awka sipî ya. Ez gêlîyon xweron id çêm perî ya. Ez ko sipî id vora newî ya. Golan id peskuyê vêr perî ya. Ez welata. Wesaron id pezvilikê mêdonek a. Zergunê bin vorê hesarek a. Vîjon qibêsî id yo xezalek a. Kefon yid vilika mubarek a. Ez welata. Ez duayê desteqnê yo pî ya. Ez zerrvêşeyî bîkes yo weya. Ez emir yig xerîbêd şu yo bireya. Ez deşê kol id hesir çimon yo maya. Ez welata. Ez duzdê merga çiqer id şêneyê warî ya. Ez vêng yo kêne dowicid, vengo zelala dêrê ezîz bireya, ez welata. Ez diyar gir pîlid vilika, ez kefon yid bû elbika. Xêdê dero perî de awkê bin guazêra, derê şênonid gijik derg yo valêra. Ez turbê Ahmedê Xanê, ez di rikat nimaj diyar qibîsîya, ez welata. Wesar vilikê vomo surgulêra, ez mon birid yo quirçêra. Peyîz gulguşar amnon seyera, ez înê bin valêra, ez awkê çir seyera, ez welata. Ez kero pîlid hêlîn hechecika, ez ziyarê dîkonid bûyê dêm kuyo elbika. Ez bin vorbelekonid kuezvilika, ez bin şilî peyîzid heşvilika, ez welata. Ez çalî çarçimîd vilikê onixa, warê qiringulid meymon dest yo tasê qatixa. Ez xezikid hêmîn sêr şita, ez înê yadod pelşiktî yo mîlçika, ez welata. Ez Munzurud awkê sê şit sipîya, ez welat ser şoq tîja newîya. Ez çêm Murata, çêm Dîcleya, çêm Perîya. Ez hesreta, e bîkesa, ez xerîba, ez welata, ez welata. Ez welata şîrê ma ina bi Macircîron. Înşallah veng hol ame. Veng zaf weş ame, ti zaf weş, zaf weş, zaf bicî, xoca. Ina, ti tek tu va, her şîr kitabî nîyoz tidî, CD'yonuz aqide, CD sanatkaronuz aqide. Rê sanatkar yo CD des yo heb dêr kente, ama o kaset, o CD pê yo di dêrona tonîyen şar tek nen cemîyen ci. Ger. Mesela ez yo örnek bidir, ez yo örnek bidir. Mon şîron tu. Macircîron. Ha. Kerem. Ez yo örnek bidir. Ha. Mesela diyelim ki meşhur yo şair est, mon Tirkonid, Sezai Karakoç. Sezai Karakoç bêl se heb, di se heb şiir nuşta. Ama herkes Mona Rosa zon. Yani Mona Rosa şiiri ma pîyer lise ma ezber kirib yani. O semed genelde o şair pê Mona Rosa hami sırasneyş. Ya hakikaten o kudu. Yani her şair yo di heb şiiri pê plan. Yani o kudu ma vaj. Kerem bikir. Aynen, aynen. Xoca şîrê mi kom şîrê ön plana gorey tu? Ya vallahi, çi, şîrê tu mehela bî mi va ya, sarê ma tu va. Asê ma, asê ma, pardon, asê ma mesela mi vîra nişna. Asê ma, asê ma mi vîra nişna doğrusu yani. Şîrê tu weşî. Macir. Şîron tu zeqeten, yani mesela, enî roj kitab xêlek ma gure hêvî esta edê, Ersöz mi guret, kitab tu, Tîjê Welat mi guret, Îbrahîm Bukor, ma vaj hîkayet û vistonek mi kitab, Cumalî Hocam, Îbrahîm Bukan, honc qalinge mi guret. Faruk Hocam mi zez, doğru ya, doğru ya. O semeda mi enê ponc şeş kitab, ponc şeş rojî neşke pîrûn bûn. Ama şîrê tu welat, ez welata û nûpel da, mi yarê neşiriz kerd. Înşallah en pênî ma yanî, heqeten zor. Înşallah ma nûpel da. Xoca ez waştê ti yo tena Ma tirkî bon yo tena, tirkî. Ez hes kena ti yo tena tirkî bonir. Yo tirkî hes kena ti bonir. Kitab xo tirkî ra. Tamam. Ma yo tena tirkî bon, cewabê ma ona zazakî ma dewam bikir înşallah. Aynen o kadar. Sarya. Ey masalımın o veciz metni, şiirinin coşkusu, sırtlarında seherin ışıltısını taşıyan dağların nefesi. Sen sevdasına yanıp şiirler söyledin, dağlara taşıdın silüetinin o onulmaz arzusu. Sen dolunayın kadar yakın, Dağların ötesi sar ya. Bakışların çöl sıcaklığı kadar sıcak. Yüreğindeki derinlik şafakların soluğu. Hülyaların kül olmasın Sarya. Zirvelerde esen rüzgarlar dibe vurmasın. Kırılıp boynu bükülmesin dağ çiçeklerinin. Ruhumda kederle ördüğüm sessizliğin dağıtıyor gecemi. Rüyalarıma ten oluyor ay ışığında yıkanan yüzün. Tebessüm duran dudaklarında Munzur'un gölgesi. Gökçeleşmiş saçlarında yıldızlar kayıyor Sarya. Ah, şimdi şiirim gerildi çarmıha yüreğimle. Artık sensiz hangi masalla avunurum, hangi efsaneye el açarım? Siyah feracende süzülen, yaleleşen saçlarınla sen Gürnur aklında yıkanan ceylan, söyle hangi kayıp uygarlıkta doğup hangisinde öleceğim Sarya? Doğan güne söyle, rüzgarın yukarı diyarlarda mahpusluğunu, yıldızların yeniden bahara doğduğunu. Söyle ezgilerin vursun Bingöl dağlarının eteklerine, çınlasın Munzur, Murat, Botan Vadisi, sarsın zifiri karanlığı dolunayın kolları Sarya. Dicle kıyısında çölleri aydınlatan ay güzelliğinle ışıldı. Tabletlerin, kayaların gizemine kazındı aşkın. Hayal ülkesinin masallarında Nil turuncuyla köpürdü, gülücükler getirdi Züleyha'nın güzellik nameleriyle Sarya. Ah Saryam, güneşe kıyıp Nil'in bataklığına batırdılar. Zaman bir kez daha kelepçelendi yüreğinde. Gökler çırılçıplak, yıldızlar üşür oldu. Dona kaldı hayal yurdumun vadileri. Zuhal hançerlendi, yüreği kanadı Sarya. Söyle ne gün gelir sevinç yüklü şarkılar, ne gün gider sislerin ördüğü dağlarda hüzün. Nefesim boğuluyor bir dağ çiçeğinin donuk dudaklarında. Şarkılar söyle, ezgilerimi, şiirlerimi kaybetmekten korkuyorum. Unutma, hiç olmak yok olmaktır. Oysa toprak olmak yeniden doğmaktır, yeniden doğmaktır Sarya, yeniden doğmaktır. Yüreğine, yüreğine sağlık. Eyvallah, Allah razı olsun. Yüreğine sağlık. Yüreğin, eyvallah, teşekkür ederim sana. Zaf teşekkür kena. Yani Sarya. Yani, Sarya bizim ülkemizin çok tanıdık bir ismidir, hoca. Yani, evet. Hê tu asê ma ya, hê tu asê ma ya, hê Sarya. Yani Sarya. Aynen. Yüreğine sağlık. Çok okudun. Hocam gerçekten siz hem Türk edebiyatına hem Zaza edebiyatına bir şans. Sizin gibi hocalarımız, Ahmet gibi şairlerimiz, inşallah moderatörlerimiz de çoğalacak. Ben kendim adıma söylüyorum. Ben halkım için birden fazla şey yapmak isteyen bir insanım her zaman. Hem siyaseti önemsiyorum, hem sanatı, hem de genel hizmeti önemsiyorum. Ma pêro lazim. Yanî edebîyat zî gîra bibir, gîra siyaset zî. Mi va gîra ma rê siyaset, evet, o yüzden siyasete bizim gibi edebiyat. Evet. Ti weş û war ib. Bak ben ne kadar şey yapıyorum. Yani kendimi övmüş olmayayım. Türkçe konuştuğumuz zaman Türkçe cevap veriyorum. Biz bütün dilleri zenginlik görüyoruz. Güzel. Yani siz Türkçe Sarya okuduğunuz zaman ben burada yerimde. Ne güzel, ne güzel. Macir Jiron, ez enê vajir, ez eşkena se, nikey di heb kitab ma vîgê. Ti zon yo eni kitab, ondan sonra kitab didin iz Tîjê Welat, pî mi cuwa ver va, yanî mi va, acaba ma tirkî eşkên binuse, aslında tê mi ra va yanî. Dojo ma tê mi ra va ki ya tu tirkî, tu şîr nuşt. Peki ti zazakî qey neşkên binus? Cuwa ver mi ra va, 30 serr cuwa ver mi ra vatîn. Yanî aw semed aslında ene arkadaşon ez eleştirîyên mi zaf olumlu karşılamış kir. Aw ya pê mi dest kerd pê. Mi ca Solhan id yo ser mi zazakî mi dersê zazakî mi dey. Ja Solhane de şeş hot sinif ez kotên derson yin. Wellahî cuwa pê, yanî, ma xwu binê geliştirmiş kerd, ma xwu de vaj. Cuwa pê mi va, yaw, ma madekî tirkî ma nusê, ma qey zon ma xwu de meşk şîron binus. O cuwa pê ma dest kerd pê, enî kitab vîya. Yanî, înşallah, enî qidi dehe proje me ma est. Enî dosya, yo tena dosya mi şîîr tirkîyon ser. Înşallah, na wana şîîr tirkî anî sira de. Ma von, hani Türkçe ma von %80 tamam ya, inşallah yani büyük oranda tamamdır. Bunun dışında bînî Zazakî ma yê nusên, Zazakî ma yê dewam kên. Mesela enî şîîrî ma şawit yayın evi, Fam Yayınları, tay bê ponc şeş aş ma şi, binê kot erê aslında. Ya pêz nizdê 20-30 heb şîîr mi nuşta. Ma cîr, înşallah eg ez ona yo ser cuwa pê, eg ma ona binna binuse, ni 40-50 heb şîîr ikse, kitab didiniz o xud yo niyet ma est. O hêdê didiniz, eg mi new nuşt, ey şîîrik mi new nuşt, yo dîr heb bî beste, mesela Hikmet Kaylı, Hikmet Kaylı ti zon diyo dîr heb kêr beste. Ayrıyeten Rezan Rezdar ma silom û hurmet xu cir şawên. Sanatçî ma yê Sarconij ho Avrupa do. Hakikaten sarê çimo ma, yanî silom û hurmet ma yî res. Yiz yo ey şîro mi ra yo tena kerd dîr. Ya rê mir şawit, ma na sayfeyê Tîjê Welat ma paylaşmış bî, ma kerd bar. Yanî înşallah, hetonî ço biwonse, hetonî ma biwonse, ma nuştiş dewam kên. Na o xud vacir. Ti zaf bicê, xoca, ti zaf bicê, heqete bo mesela, Fatma Dalgıç ambaza tiya vona zerro cîgerê tu wes bo, bira Sare, von ti zaf wes nişta şîr, zaf wes iz wonenê. Ambazê bîn pîyer iz o qede vonê, heqeten iz. Yanî mi waşt vaj, yanî mileta ki dî bindest, miletekî ma bindest, ma hanî ona vacir, ez von yanî enke. Heqeten gerek ma sanat iz bikir, siyaset iz bikir, o ma gerek hanî ti dî şar xo de alaqadar e. Yanî mesela, ina Rojhilata Binatîn ma von, ti von Orta Doğu. Îtya siyasetçî hem zulümkar xo siyasetçîyon ra vijîyên, hem siyasetçî zaf gunehkar. Yanî mesela ma vaj merik şo 24 saet bixêftiz, honc her yo merik 24 saet rako eşkeno kerra pakir. Yanî xîç berci, vaj xirab û ona, ona namon pakir. O qede yo caw rehat nû semê moya. Ama semê şar moya şeref nî gurê. Ti weş û war eb xoca. Eger ki ti yo witê awk bişim, Ehmed bira êr şeref do program tu, eni program cenab tu yo. Ama Ehmed bira şeref da. Ehmed ma rê yo şîr bonir, ma yo şîrê Ehmed guştarî bikir, şeref da Ehmed. Sarî çimûn ser, ez înternetê me vej hol nûnden ediyor düzelin kot, kusur mewnî, ew mi dest nîya. In umazê ma gueşterî kên, onê pîyorin silom hurmet ken, yorum yin zaten ma ço nîvînên, ey toy bibisi kekê macîr, ma vera one. Ez şima rê yo şîîr barik, ez û ti numê şîîr ma. Kerem. Ti wisarî b ez beno gul. Ti yo darî b ez pa ben vil. Ti qefesî b ez ben bilbil. Ti mi ra nês ez, ez kueno cil. Ti yo darî b ez beno çem. Ti yo qilî b ez pa ben lem. Ti mîr derê b ez tuêr ben gem. Ti mîr zînî b ez tuêr ben mem. Yo ruec vecyo êrê hêna, çimû dî zerrê sîna. Ez bîyo mem têzik zîna, qelemê eşq nuşto îna. Dinya gi ti tê, dinya gi ti tê, dinya gi ti tê mîr ben şerik, ez tuêr beno dara wenik. Şewa tarî di beno venik. Zerrê mi ez, ez ê werda. Dinya gi ti tê mîr bî derda. Şewê mi ti aşma zerda. Sê tu çinyo sêr in erdya. Sê tu çinyo sêr in erdya. Cigêr tu weş ib. Sê tu çin sêr nê erda, sê tu zaf ib sêr nê erda. Allah razî. Şiir pîyor nusên, şiir nuştiş ayrı, wendiş ayrı yo senat. Ene Yusuf Hoca vengî şiir zaf weş, tezek ya raşta hol unen. Homa saet weş bici, veng weş, saet weş bici, zaf hol unen. Yanî ez qeyl tim gueşterî şiirî bikir. Vengî şiirî zaf weş in. Allah razî, Mehmet Hocam, estağfurullah. Veng tiz bira we, tiz, yanî hês tu doygî von ya, pîyer zaf weş, mi hesim, tabî kî, ti dî von se, von senatkar, tey îst weş tên, tey îst weş veng don ci, tey îst weş wonên, Yusuf weş veng don ci, hem weş nen. Elbette qijê ra yina. Estağfurullah, estağfurullah. Xebat ra yina. Ti dî von demir, von çond demir, von çond gurya se hend von cenga nîyen. Ti dî von tirkî von pas nîken wa. Yusuf Xoca, ez yo deqe yo çona mêmon ma est, pîyer yo biyo erciyayê. Pîyer yo biyo erciyayê mêmon ma est, selam yin bigir, xêr şima, zehmetir. Mêmonik ma nameyê wind, eyn ra pê ma vaj ki Nurullah Sarı motya çimon ser, haw ma sîyer ken. Mahmud Çiqare haw ma sîyer ken, çimon ser amo. Mehmet Vali Taban haw ma sîyer zaf çimon ser. İsmail Bay Temmuz Şaylal haw ma sîyer ken, çimon ser amo. Emrah Özçelik haw ma sîyer ken, çimon ser amo. Kurra haw ma sîyer ken, ser amo. Sobna zaf şîrove est. Apsel Hedîn Koç, haw Almanî ra ma sîyer ken, apo lona tu desta, çimon ser amo, yê emsar yo niweşîz vîyarnay bira. Allah şîfa da ci, na rê. Allah emir der saet weş biti. Zekî Zaza ya ma sîyer ken xêr amo, Zerweş Deza mi vate vana qey honc xêr amo. Heba anuk tu bira ser xêr. Mehmet Akdağ haw ma sîyer ken xêr ame, selamet ame. Şima pîrun şeref da Gawon TV, selamet ame. Xoca ti mar şîrê Nupel de herhalde hin wonên evana qey. Wele ti zon, istersen en pênî ma bon, istersen ma inkê bon. Yanî istersen yona ten esta, mi zergunê wisar id vînir. Ma nê bon, en pê, ca pê ma wana biçar Nupel de. Ben? Zaf rind ben, zaf rind ben. Tamam. Mi zergunê wesar id vînir. Mi zergunê wesar id vînir. Mi bin vorbelekon, pezvilikon id vînir. Mi bin şilî wesar id vînir. Mi bin mij dûmon kuyon id vînir. Mi bin tîjê şefeq id vînir. Demser, mar bi zimiston, her cê ma qêrsîya bû sê cemêd. Mi yo adir diyar kuyona kerwi. Xeyal mi zerrê qêl mi çikey. Xeyal mi zerrê ruh mi çikey. Tu ra çi mend se mi pîyer şikit eşt. Mi welê yin eşt tuwo serdin ver. Tu aşmî gulon id yo vilika sipî bîya. Pêl ma şikey, rengê ma bî sîya. Zerrê mi pê adir hesrê tuya vêşey. Yo bîvengê kota mon qêl mi. Ruej mi ser nivîyen. Her cê mi rengê şoa. Darbê mi çepelte nitepşina. Darbê mi çepelte nitepşina. Tu wisar mi kerd zimiston, amnon mi kerd peyîz. Tu dinyê mi kerd xirabi, hêvî mi bî kes mînd, xeyal mi bî tar û mar. Mi rîtim qêl xwu d vînir, mi duayê ruh xwu d vînir. Mi şîron lon xwu d vînir, mi bin astiron bêrqeyon id vînir. Şîrvon tu rîpelon sipîyon id nuştên, hesrêt tu sê şit sipî pelona nusîyên. Derd kul ruh ma d gincar best, Mi pey salê dês xwu, sal dosna darbê xwu ser. Wextig resim mi çimon tu ya dard bî se, soncî hesrêt qêl tu di bî zaf se, hesir çimon alişkon tu ra rişê se, kilê adir kot cîyêr tu se, bizon heskerdiş vîn niben, heskerdiş vîn niben. Mi bin şilîyê şepalîyê wisar id vînir, mi bin horon tarîyon id vînir, mi bin mundê Fatma Eyşon id vînir, mi bin aşmê 15in id vînir, mi bin aşmê 15in id vînir. Mi zergunê wisar id vînir, na şîîr oxudê. Heyran, Allah ti. Zaf weş. Allah tu ra razî. Allah tu ra razî. Yanî tu wazin se ma eşkên çermiş tirkî kir. Wa yo tirkî bi, yo zazakî bi, ser ma oxudişî yanî. Ha. Ez vona îşte mi tom in vatê xoca, maşallah xocetê tu esta era, ti mi ra ver hîs kên. Çi, yo tirkî vacir, yo tirkî ma vacir, tirkî ten buonir. Keşke kurmancî zî yo tera binuşte, yo deheb kurmancî zî biwen xoca. Înşallah sera yine eyiz. Înşallah. Tu nusê ma wonên înşallah yanî. Ha. Ma yo fon akir, ma başlê ti kitab mi? Tamam, înşallah. Fon binê yen fon, binê muzîk fon yen înşallah yen. Fon binêna tay yen, rind yen. Hîna ziyade. Tamam. Ona? Îna hol. Îna hol. Tamam. Ona hol. Hasret, hasret türküsü. Ben hasretim, ben özlemim, ben gurbetim, ben vatanım. Bingöl dağlarında duyumsuz bir gün doğumu ve kızıl ufuklarında açan ateşten bir gülüm. Şerevdin doruklarında yaslanan yayla, kuytularda seken kınalı bir kekliğim. Gurbet elde geçen bir ömür, garip bir mezarlıkta bir babanın gözyaşıyım. Ko Spîye taze yağan bir kar, elleri gurbet ile mühürlü bir genç kızın hasretiyim. Munzur gözelerinde akan buz gibi bir su, dağlarına yağmur getiren bulutum. Gola'nın vahşi kayalıklarında seken ve ürkek ürkek nehre inen bir ceylanım. Nasırlı elleri göğe uzanan bir annenin duası, yürekleri yakan bir gurbet türküsüyüm. Baharım, Meydonek'te açan kardelen, Hesarek'te kar altında taze bir çimenim. Zümrüt çayırlarda coşkulu bir yayla şenliği, bir köylü kızının sesinde yanık bir nameyim. Kıbeys tepesinde mis kokan taze bir çiçek ve doruklarında mübarek bir türbeyim. Canını elma için suya veren bir çocuğun mazisi, Sarıcan deresinde bahar coşkusuyla köpüren bir suyum. Yüzen adada yüreğinde hasret taşıyan turna, gün batı kızıllığında özlemleri eriten bir çayım. Ben derin vadilerde umutlar besleyip akan Murat'ım, Munzur'um, Periyim. Tüm mazlum yüreklere dokunan seher yeliyim. Tüm mazlum yüreklere dokunan seher yeliyim. Cigêr tu weş ib. Yüreğine sağlık, yüreğine sağlık. Gerçekten, ne bileyim, yani bir şey diyemiyorum yani. Hani von ya, Zazakî von ya, bir Allah al yani. Bir tele. Allah razı olsun, Allah tu ra razı olsun, Allah tu ra, estağfurullah. Hikmet Kayalı embaz zaf şaîr ma. Hikmet Kayalı xo mi şaîr ma delal, wi zaf weş şîîr nuşt von heqeten. İyi yayınlar diliyorum von. Yusuf Hoca'ya saygılar. Yusuf Hoca'ya saygılar, Ahmet Bey'e saygılar. Sarı çimun ser. Ahmet Bey'e saygılar. Güzel program olmuş diyor. Devamını dilerim. Evet. Hikmet ra zaf zaf silom kena. Hocam, Macî Cîron, Hikmet değerli yo înson. Hikmet çon heb Zazakî şîîr ma, hîrê çer heb şîîr ma bestelemiş kir. Hakikaten zaf pê memnun bîya, zaf pê kêfweş bîya. Ez Hikmet ir zaf zaf teşekkür kena. Yo şaîr delal yanî. Aynı zamanda yo hunermend. Yo sanatçı yanî. Aynen. Hikmet birey hema waxt nidî ma biyar program xwu. Heqeten şîîr xwu mir şawit, era rê neşir kena YouTube. Zaf weş şîîron zî nuşt û wênd iz. Yanî ti xêr amê Hikmet bira. Xoca eke ma sekên, yanî ti ma ker lal, ez normal lal nibna roro. Ti weş wend, ez weş, yanî ez vaj, ez zaf pê, yanî lalê zîde wazena vaje zaf pê bîya şa wendiş, şîîron çîr pê tirkî zî ma on zon. Çîr pê tirkî ma, çemon ma, deron ma, kuezvilikon ma, vilikon ma, pîro on zon, kedêr ma on zon, kedê dayikon ma on zon. Ez enê vacir Macî Cîron, yanî enê kitab, nikê von, her şair yaşadığı yerin izlerini taşıyor. Hakikaten tê arkadaşon mesela, semê derheq şîîron min a, mi ra vatên îşte tu yere zaf nuşt, vatên tu kuê xwu, doyê xwu, vatên tu memleket xwu, welat xwu, vatên tu zaf kerde. Hakikaten ez o xwu do. Yanî Xelefî atê, efendim, Gird Pîl awtê, Hesarek atê, efendim, ondan sonra Qibêsî atê, Warê Qiringwêl awtê. Ene kitab ma o verî mi va kî wa binê yerel ib, yanî wa binê memleket ma, welat ma wa taşımış ib. Înşallah hê didin ma binê na ona anî von yerelden ulusala doğru. Yanî binê na ma kin genel înşallah yanî. O xwu diyo niyet. Genel. Hı, înşallah yanî. Sevgili hocam, çok çok yerinde, yani bu doğaldır. Yani insan önce doğar anasının kucağında, daha sonra mahalle, komşuya, şu bu. Bu gerçekten diyalektik de böyledir. Şimdi ben de ilk Derdê Macîrî ne kadar biraz böyle ulusal olsa da birçok şiirimde Sarcan'a değin var, dağlara. Çünkü orada büyüdük, orada bu dili öğrendik. Evet. Orada aç kaldık, susuz kaldık, TİP'e maruz kaldık, ne bileyim, güzellikler yaşadık. Orada bu dili öğrendik, ne bileyim, orada bu ülkeyi sevdik. O yüzden biraz bende de öyle var ama ikincisi bende de hani bir yıla yakındır hazırdır. Dediğim gibi bu korona belası ekonomik olarak bizi tutuyor henüz. Duruyor. Doğru. İkincisinde hemen hemen, ikincisinde onu aşmışım. Gene artık yani. Macîr Cunay, misadê tu hest, ez eşkena yo çî vacî. Evet. Neke enê kitab ça hema newe vîyo. Enê kitab tiya Bîngwenê de Mîra Kitasîye. Ondan sonra Karakocan id Akdağ Kitasîye. Ayrıyeten Hicret Market, hani yol çatî do hê Sarzon id. Hê Resul, hê cê Resul a. Yanî înson ma eşkên ca ra temîn bikir. Înşallah ek tu ê qidî se ma hona eşkên bişo ca. O makul yo fiyat ma tepişt. Yanî 10 qat ra înson rahatlıkla eşken bigir biwon yanî. O xwu do yanî. Zaf makul yo fiyat. Ma wa sadece yanî perê neşirkerdî bigir bes. Yanî ma tu ê kar mar niwazên, ez aye vacî. Hurmet kena, buyurun. Yanî tu belkî telefon, vizêr ma tor Cumalî Qaraman ez qise kerd, qal kerd. Ke mesela vaj TV, Rus edebiyatı klasik falan. Ti şaîr, ti rind zon. Tolstoyên, ebîn, mesela ma Rusya yo dewleta zaf gird a. Yo dewlet zaf gird a, komok cuwa ver serokkomar yîne, wezîr yîne, wezîr zerrî, ê ti bêrib, ço nizon, ço eleqedar iz niken. Ama dinya pîrû Tolstoy sirasnina, ê şaîron bîro sirasnina. Yanî hukmat yên vîyerên, wezîrî yên vîyerên, her çî vîyeren, ama şaîro seyni şîro pê ti dî, Faraş Dokunaklı çok güzel yazmış falan, çok da güzel okuyor diyor. Enî şîr, enî îmgîyêk êst ya, enî monên. Heta bimon, îz monên. Yanî ina yo raştîya, o semed qedir qîmet şaîro bizonê. Aynen. Vizêr Cumalî Hoca zaf weş yo, yanî hakikaten yo înson delal, yo seydê ma aynı zamanda, medrese wenda zaf, aynı zamanda yo alim. Şîrî mi binê wênd, hakikaten şîrî zaf xwerê. Yanî yo çî va, yi va kî mîras ma ini kitab ma o. Yanî hakikaten ma zon kî, yanî Madî olarak bir ma xwu pê yo mîras niverdên, ama en azından şîîron ma qijon xwu, derheq îşte miletê xwu ma yo mîras olarak verdên, o xwu ma vaj. Manevî yo mîras. Heyro Allah ti, xoce mi mesela ti raşt von, ez ke ez bizon ke sêr wurzina wi yo nona wişk o yo wişk monen, eya pê çîkê mi çin, e vaj ki ti macir cîron, ti xizmet o şîr o zon nîyo, ti bikise ti ne nona wişk o turaq, ti tim o tim wêr, ez vona ew mir zaf iz. Şöhret bîn esla çîk iz lazim nîyo. Zekî Zazayî von siz, Zekî Zazayî von, Zazaca şiir kitabı kaç şiir var Yusuf Hoca? Ortalama 40 heb şiir, yanî 40 heb şiir, macir cîron. Aslında şiir kitabı de, doğrusu ez, mesela ez xwu şahsen, şiir helika zaf zêd bise, înson neşken birna bigîr. O semed ma von ki ona 40-50 heb şiir, yanî 40 heb şiir te esta. 40 heb şiir. 80 heb sayfa ya, rîpêl, rîpêl, 83 heb sayfê, rîpêl, ondan sonra 40 heb şiir te est. Ma sekir o Ahmed yo şiir bono ma da, nupel de da ma dam bikir. Tamam, xoca, CNN Türk, anika CNN Zaza, CNN Türk ma muse ya, CNN Amerika esta, inî esta, ê esta, tek ma muse, ma va CNN Türk, CNN Zaza, anika yo pers mi kena, ez bajê, ey merdî ez cewab bidir, von yo persê mi deza macir cîron esta, deza macir cîron, tu partîyê deza par di îdarekarî. Gazete lazim nîyo partî ra propagande bikiro. Xoca pîriz lazim, televîzyon lazim a, tevîz lazim a, yanî welat bîle lazim. En vacir. Ama wirdi wirdi, heqeten ma vacir ki ma Zazay mîras newî, mîras mo vercî çîne, binê xomtê esta. Yo binê şima her kes dest xo watonok na, çî xo sera, wî sera ma her kes xo vera, tey çî verşên. Inî tabî bar, bar macîr cîron, deza partîna nû, şima pîrûn pîya o. Persê tu ez o qid vaj xoce mi. Ez vatî ma bid Ehmed Çiçek wa ma ro şîr bo. Ehmed wa bûn. Ey, hetonî şarj ma mekid se sıkıntı çin ka. Şarj, şarj. Şarj mi zaman toyo mene. Eke mamoste Yusuf Hoca va, la va, şîr ma onên, en sanatçî ma ez xeyl dest pê kir. Yanî tira dêr, tira bûn, yanî en xebatik ma kên, ez xo övünmüş nîken. Yanî pê emega, pê xebata, pê zor yen mêdu. Inîz miletê ma, sanatçî ma, wahar vêrsi, mesela yo SKK macîr ma vecen îtyası, ma don milet sanaşnayısı. Yanî inîz yo çî qîmetlî gird. Ez wazen sanatçî ma û her şîrûn ma vec, her şîr ra mutlaka yo dêr vecena veya yo nîvêjsi, si heb ra yo vêjsi bes. Mesela hera bîn çî gêra mi, Rezan Rezdar mi Messenger ra nuşt, merheba, merheba. Îke gêra mi, mi red ke, ez o program de ez ke gêren ci, ez yo şîrê xwu zor dun ci û ken yo dêr ez nêvej. Înşallah, înşallah. Ehmed mesela bira, ina yo dêr nuşte, şima he. Keremek, birê xwu rê yo çî vaj, vana qet bi kinco sûro ra zaf hes kên, te tim sûr gên pira ina yo didi, telefon xwu ti zaf bê to bernamon, ti qe ona mesela ronina, kiş tu pîyer sîya asên, heyro Allahê tu. Allah Allah. Toplamda kaç sayfada oluşuyor? Tekniği bir sorundur. De, Zazayı, Deza, ben sana onun cevabını vereyim. 83 olması lazım. Toplamda Ya, ol. 83 olması lazım. 83 sayfa. 83 sayfa. 83 rupel. 85. Ha, tamam. 85. Kekê ma çîrna yo. 85. 85. Belê Ahmet. Ehmed bira, keremek ti mar çi şîr wonên? Mi şima yo dêr nuşta, ina dêr a şima şîr rok nisen ama ne ez dun Rezan Rezdar û mer ken yo dêr. Esmerê. Weştîyê mi esmera. Cor ha yena mi vera. Munya sur best xwu miyera. Ez qeyil tim bûn tera. Oy esmerê, esmerê, oy qeşmerê, qeşmerê. Tu mi r zer kerda herê, delalê mi qemerê. Îtya naqarat yo, îkê ra pê hona dehna qitês. Ver şefeq sibê tu Humay ra qeder biwaz. Ti mi r bîya dês, ez tu cenen mekir naz. Yo dêra ha sêr zûn mid, hanîko reco şûn mid. Şewa tarî di ha hûn mid, ti ha zerrê in cûn mid. Oy esmerê, esmerê, oy qeşmerê, qeşmerê. Tu mi r zer kerda herê, delalê mi qemberê. Îna yo dêr mi nuşt. Û ez helna, kekê Reza Reza ra vûn, eg wa ser xebat bik, weşîya si wa viraz, nîvirazsi, cê yona umaz wa dest pê kir, ser xebat bikir. Tamam, ez tîya ra rêz gina, rêzon rêzdar ir, selam kelam mi, tira vacir. Çinê ra mi va tira vacir, ez eşkera vacir. Rêzon rêzdar mi ra vûn ti qey namê Gaxon TV, Gaxon TV nînuşt, ew semed vûn ez nîna cê tîya. Çima mi se laj xal mi, ti çi wext bîyê sêr ino sanayê mi kikatê min a ti yên. Ti çi wext ez na mêzî ke ma tu ra hes kên, in vajir. Inê fom bike rêzan rêzdar, macîr cîron karok tu eken, ew karok ken. Her kes falan, her kes mehleyê xwu de, çîyo ma sîyer ken, rêzan rêzdar o ma sîyer ken ki. Yo deqe. Nê, nê, ser niken. Her dîk sêr solê xwu vendon, xwu vendona, tu hurmet gina. Tamam. Ma se kî, biro Dilan. Ma kekê ma cî, eg şima musaydi kensi, şarj mi tayo, şima yona şîîr bûn veç, şarj mi tayo, eg şima musaydi kensi. Ben. Ehmed hê mistayn, wa hê mistayn, kot yüzde. Buyurun, Ehmed, buyurun. Tamam. Ez welat û, ez welat û şîîre şima r barî. Roşnayê ha xeyalûn mi, serbestê tim ha hûnî mid. Dêrê yê ha sêr zûnî mid. Ez welat û, ez welat û. Ez bîn dikûn yo dew û, ez tîca aşmid yo şew û, ez bezrê xelî yo cew û, ez welat û, ez welat û. Ez hokê welat îr yo çem û, ez yo qil berza yo lem û, ez ver çemî di yo gem û, ez welat û, ez welat û. Ez azmûd aşm astaro, gêrm umnunî di wenik daro, ser kuê berzî di ez yo waro, ez welat û, ez welat û. Ez xeyalî qicûn vizêr o, ez çilê sibayo êr yo, ez fek xuert kênûn yo dêr o, ez welat û, ez welat û. Ez hawê kûn berzûn, dêrd mi nîqedîyên pey derzûn. Ez dej zerrê xûn û zû, ez welat û, ez welat û. Ez ser guelid, ez cemed, ez helyenû xeyalûn xwed. Serbestê çim mi tim ho tued, ez welat û, ez welat û. Çim ho serbestê. Ey, tu cigêr tu weş ib. Ez heyro Allay tu. Şima pîyorin. Ehmed, ma nişkid, hami program, o semed, hami bername, o semed ma ci r zaf teşekkür kên. Humay sihat weş, emir derg bici. Ez zaf, ez tu ra zaf hes kena. Ez zaf şima r teşekkür ken, sarî çimû ser. Ez îna yo çî vec, keke Yusuf mi cuwa ver nisanaşne, da bir sürece gesanaşne. Ez zaf iz qeylî bisanaşnayîş, heta mi va ez yo qede şêr verî xu ci rast. Yo roj ez têna dikûn dî, mi dî yo va selam aleykum, mama sarê xu berz dîkerd, mi veng gera sanaşna. Mi va wellahî ti Yusuf Hoca, ama va ez ama tera gînî maske ez pir daya. Cê yî ver mi zaf aqlî, huma saet weş emir derg bi to kekê ma cî. Ez bo program şima pê bî kêfweş, ver şima şeref gel, î kî şima est, î kî ma pîyor pîya est. Ez î xatir xu şima ra wazen, Allah selametî bid. Ez telefon ken şer de, ez şima müşterî ken. Sarê çimon ser, sarê çimon ser. Ti can, ti xeyr amey, selamet şi, balkonê xu ra yo howay Bîngol bigêr, howay kuyon, wa binê boy kuyon biyar pirnikê tu mir bişew. Ti xeyr amey, selamet şi. Yusuf Xoca. Ma cîro ma nupel de bon, bononî şarj ma şeno ha. Ez hes kena tu yo tena Tirkî, yo Tirkî bono, eya pê nupel de bonir, te hebin bon, ma program xo biyar pêser. Tamam. Tamam, tamam. Nike tirayê behs şîron, tu von ena şîr, tu von tena şîr semê çine nusne mesela, ena Sübhan'ın Çocukları, mi ena şîr çax mi Muş Bulanığı, mi ca güret kirin, öğretmenlik kirin, mekteb ma karşı Sübhan Dağı. Yanî ki helga pencere yere onên tira, direkt men Sübhan, kuê Sübhan. Direkt ma ra asayn, o diyar yi sürekli ona, sürekli hor bî. Aw semed bena semê öğrenciyon xo ya, semê o memleketa mi nuşta, nameyê Sübhan'ın Çocukları. Sübhan'ın Çocukları. Doğunun alaca seherinde her bahar, umutlu bir sevinç dolar yaralı kuşların kalbine. Silkinir, dirilir her zerre. Kaldırır dumanlı başını Sübhan. Hoyratça estirir meltemlerini bağrımda yanan kor ateşlere. Baharla kırılır sert iklimi bu coğrafyanın. Çatlatır toprağı kar çiçekleri, neşter vurur ovalara kıpkırmızı laleler. Döker kızıl kanını gelincikler, ıssız bucaksız tarlalara. Kuşlar gibi şenlenir yürekleri, yayılır kırlara Sübhan'ın çocukları. Renk renk çiçek olur umutları. Benimse damarlarımda kabarır azgın suları Murat'ın. Kıvrılarak süzülür gediklerinde Muş Ovası'nın. Sonra yağız bir küheylan olur, vurur kendini Bingöl dağlarının derin vadilerine. Mor, pembe, zümrüt yamaçlarda yakar ölümsüzlük türküsünü. Katarak anatomisine bahar çiçeklerinin üzerini, kıpkırmızı laleleri, gelincikleri, bir halkın umutlarını akar gönlüne Mezopotamya'nın, akar gönlüne Mezopotamya'nın. Doğunun alaca seherinde her bahar yükselir doyumsuz gün doğumları. Selamlar baharın gerdanlığıyla süslü Süphan'ı. Pırıl pırıl masmavi gölleri, karlı etekleriyle Nemrud'u, nakış nakış yemyeşil ovaları, tatlı tebessümleriyle, laleleriyle, gelincikleriyle ve tüm özlemlerle, hatıralarıyla yüreğimde yüklü Süphan çocuklarını, yüreğimde yüklü Süphan çocuklarını. Ina zî mi semê ey öğrenciyon ca, semê Süphan. Eyvallah, Allah razı olsun. Yüreğine sağlık. Gerçekten yüreğine sağlık. Ben bir şey diyemiyorum. Yani bugün gerçekten ne diyeyim? Hani diyorlar ya, bir şey var, edebiyata pek uymaz da, diyeyim ki şamat, yani güzel okudun, güzel yazmışsın. Yani böyle yüreklerde, ruhlarda bir nebze olsun bir his uyandırabildiysek, duygulara hitap edebildiyse kendimizi çok memnun, çok mutlu sayacağız. Hocam, siz de çok iyi biliyorsunuz, sanat ruhun gıdasıdır. Sanatsız bir ruh yaşamaz. Sanatsız bir ruh susuz kalmış bir çölde herhangi bir şey diyeyim ben sana. Yani ne diyeyim? Sanatsız bir ruh susuz topraktır. Güneşsiz dünyadır. Aynen öyledir. Hocam, büyük hürmetlerle tabii ki siz bize Nupel Dayı, Nupel Dayı okuyun. Nupel de okuyalım. Nupel de bu. Ma cî cîro înşallah, înşallah şarj nixtîyen. Şarj ma est, gerçeği de %40 asen ama înşallah nişen ma Nupel de bon, he. Ma Nupel de bon, ma yavaş yavaş ma topik pêser. Ben. Xoca, tu ra yo çî vaj, tu ra yo çî vaj, rehat ib, watono ma dest pê kerd, 80% şarj tu, enke 80% e, hema tu ehena eşkên dom bikir. Ama ez waşina tom bid monir. Ha, tamam. Ma Nupel de zî ma bon, ma cî cîron. Înşallah ma Nupel de zî ma bon, hema nixdîyaw. Ma dest pê kir. Keremek. Nike Nupel de şîrîz, par pîrar ti zon, yo kêneka qijkek. Yanî ez texmîn kena non 10, 11 serrî, non 12 serrî. Ja wila Dêrsim id hamê, ja çî bî? Yanî yo top patlamiş bî. Ja ware di, ina kênek ja ware di, tor kê xu ya. Ina kênek tor birê xu ya, ez texmîn kena, wirdiz pîya mêrd. Allah ganî ganî rehmet bikir, Allah sabir bid muetî yin. Îja ra mi ina şîr nuşt. Ax mi pel da. Hoca. Efendim? Hoca. Efendim? Özür dilerim. Ez zaf çî bi. Nupel da, Wacix, îja Wacix ib. Yanî yew birê xwu Wacix ib. Ew ca ti dî Wacix, ez vajir Ovacix yanî. Tirkî namê xwu kerd Ovacix. Ovacix, doğru, Ovacix, Ovacix. Şên key kên, merg id ma ina rey tor Dilaver Erhan şî, ma şî îja ziyaret kerd. Şên key kên, yo çî dest pê key kên, ew destîn teqen, emir xwu bedilnên. Narê Nupel de vat, bireyê vatib kî eger ez rojî gird ib, ez pî xwu rî yo kî virazina. Ew xwu dê wesîyetî bibe, xwu dê halî bi. Narê yin ew xwu dê qijê xwu wird pîya mêrd. Yanî ez ona vacir eşke, diza par şar ma ra perê tuab kêr, ew kî viraşt, ew xeyla lajik arca ama yi wird pîya weşnî. Allah xeyrîn qebul bikir. Allah xeyrîn qebul bikir. Nuşta yanî. Aynen, aynen, mi eser nuşta. Amîn. Yanî mi xwu mena, mi Nupel de, mesela mi basın id, mi televîzyonu seyr kerd, ez zaf tira etkilenmiş bîya. Aw semed, yanî mi va ez Nupel de ser yo şîr bon, binus, aw semed mi dest kerd pê ena şîr nuşt. Ax Nupel da. Keremê xo ci. Ti kuyon id yo vilika sipî bîya. Ti gilçê daron id yo pel newî ya. Ti yo mîlçik bîya. Zerrê hêlîn id new çim xwu kerdibi a. Çim tu sê şon sîyad. Gijik tu yo kej sê vêlg dara valyer id. Ti bin şilî wesar id pêl xwu kerdi a. Ax Nupel da. Ti vilikê Dêrsim bîya, ti awkê çimon Munzur bîya. Ti ziracê vêr çemon bîya, pêl tu ser gul sûr kerdêna. Ax Nupel da. Guynê tu dalpê dalpê rişê erdir. Xeberê mêrg tu ra. Vorê kuyon Dêrsim helyey. Welat ser tîşî abon. Azmîn kewi bi tarî. Çêm Munzur xwu dim, tu dim berma. Xwu da keron kaşon id. Xwu da gêlîyon xeron id. Ax Nupel da. Tu tor vîçvîçê mîlçikona key kerdên. Tu awkê înon serdinon şimitên. Tu tor varon, tor pizbelikona key kerdên. Ti vilikê vêvika sûr bîya. Ti her cê welat id pêl xwu kerdiba a. Ax Nupel da. Ti şîya perdê kê tu bi qipat. Şox ruêj tor çimon tu ya şa abon. Mevind, virarê xwu ak, deston xwu ak. Wa heway kuyon serdinon tu ber, horon sipîyon ser, kuyon berzon ser. Ax Nupel da. Qij welat semê tu ya bermên. Ey gul surig, tu kerdên gilon xwu ya, ey gul hê bermên. Tu nîna vîrbeyîş Nupel da, visnê tu welat ser monina. Qêlb tu in waron id erzen, lekê engiştê tu yan qicik, vilikon suron, sipîyon, nefşînon ser asen. Nupel da, ruh ma bî tu bîkes mend, çim ma mon hesron id mend. Ax Nupel da, tu şîya namê tu kuyon ser mend. Henê dêst tu qicik keron ser mend. Têr welat venda tu don, gilçê daron venda tu don, Nupel da. Ax Nupel da, tu şîya çimon ma d hon nimend. Ti şîya asirê tu dim bermey. Ti şîya vor ser guên rişyey. Tu şîya qic welat tu ser bermey. Tu şîya qic welat tu dim bermey. Ax Nupel da, ti vilikê wesar a, ti vorê Dêrsim a, ti awkê çimon Munzur a, ti pizbelik a, ti pizbelikê deşton û kuyon a, ti hesir çimon welat a. Ti mîlçika pelşiktîya birîndar a. Ti yo vilê cenêt a, ti yo vilê cenêt a nupel da, nupel da. Heyran Allah êr tu nupel da, nupel da û birey xwu 8 serrî. Ti dî von ina bombeyê dest vêr kîyonid vînên pê kê kên. Aynen. O bomba qina dinya xwu. Birey nupel de ra vat ti girdib sekên, vat ez pî xwu rê bon virazina. O semed a şar ma perê top kerd. Şar ma perê top kerd. O ma vaj kî deza Paris o bon perê top kerd dey viraştiş. Yi wird pîya ew bonu nicuyên ama ma yo pî yanî ke bonu cuyên. Allah xêr şar ma qebul bikir. Allah xêrîn qebul bikir. Hakikaten yo hizmet pîl yanî, hizmet rind. İşte, xoce ser de ma tomid verdir. Ma tomid verdin, nupel de pê asê ma ma von, qisur ci mon, Ha, tabii, tabii. Ama çond ambaz ma cewab amê, xoca Sepir şawit, selomar şawit, ma selomo yiniz bigir. Ambaz ma pîyer yo bîyo ercêr. Pîyer aşiq zon dadî xu yê, kom çi fikira ben ça bena bib, semê zon xu yê cuyên, qeygî ma, têne xê ma aw kî zon ma, sinî ma biqênir ma ey dima. Inu ambaz pîyer ma sekin pîyer zon xu de, pîyer nusîyêr, nuştixwon, şaîr, noz welatperwer, aw xu de înson. Pîyer ercîya yo bîyo. Ferhat Aymaz von şon şima weş newok, ambazok amo ra yo ten ma o tespît kerd. Lütfiye Seraşî, Lütfiye Lezşen. Anak vona yayınlar Yusuf hocam, saygılar, ağzınıza sağlık. Lütfiye Anak hanımefendi, hoş geldiniz. Şeref verdiniz programımıza. Evet, Mehmet Ali Şenal Xoca von weso war bi bira, tiz xêr amê weso war bi. İlhami Çağrı Tekin, maşallah hem coş bu zaf çapkon kuen zerrê salê deston xo hem masneya û zaf qelbon û çişton iz erzen. Can Carlo, şar ma û kurij honc eynî aw qedî çiçegon hurmet, aw qedî nîşon don, semê nupel de û şîron tuyê bînon a. Allah razı olsun. Subhi Arslan honc von şon şima xêr, embazêk newa ame ez ênon vacir. Mesajîn ez. Adem Bulanık von şon şima xêr yo qepşê, çond qepşê gilçon gul ona tepişt. Markê riyer. O qede Emrah Özçelik von dest pira kir, tiz xêr amê Emrah bira. Ramazan Özdemir xeylon ra mar silom ken. Xêr amê, bira û del. Murat Polat amo silom şawen von şon şima xêr ib. İlhami Batare von şon şima xêr ib. İlhami Pîya von ez xalzay xo pîroz kena. Konser. Lac Ehmed ma o hanuk Almanya ra mar YouTube ser sêr ken, lona tu çima rojat Ehmed kena, şima holek est. Ali Güneş von yüreğinize sağlık. Zeki Solhan'dan selamlar. Ve aleyküm selam, aleyküm selam. Kaynak. Evet. Hocam, benim kaçırdıklarım af buyursunlar. Zaza von merhaba şimar YouTube ra wa marke. Vay Zaza, ti xêr amê. Xoca ti cê meşu ez asê ma boniro o ma tamam. Xocê ma Mehmud, Mehmed Xoca wi zaf weş şîron nusen, xoca û delal, kedê yi zaf, ma vaj, Zaza Der Îstanbul ra. Na yo însano zaf ercîya ho Dêrsim ra, wiz von wes û war bi. Bay Zaza von ez ha Aydin de, Aydin ir silom, çimon ser, Bay Zaza, ti xêr amê, mo weşî. Asê ma. Ma asê ma guştarê kir, ha. Mi va rindê tu ser, ez bîya evdal, ti kêneka rinda delal, hesê mon tu qey yenî war. As va lolo laco, lacê may xwu, şima ra zafîn dest nêkerd xwu, duşmên iz yo çî hesibna xwu, neyar iz yo çî hesibna xwu. Mi va asê min a bejin berz û derg, sînê tu mir sê yo merga çeqer, tey ti çerey honc nibî serger, înşallay yin pirnikon ra bîyer. Înşallay yin pirnikon ra bîyer. As va laco, lacê may û pî xwu, şar tu vînen sê yo gay xwu, ti tim veng resên law û bênd xwu, sey tu z niben, ti qey dest nikên xwu, sey tu z niben, ti qey dest nikên xwu. Mi va asê min a çim sey, hesir çimon tu çey niqey, derd û kulon ma ser cemdîyey, zerrê inî macîr cîron tu ser helîyey. Zerrê inî macîr cîron tu ser helîyey. As va laco, lacê lacon, şima mi zaf vînên econ, la bîrê mi rind kiley çimon, şar ez gureta şima nidon, şar ez gureta şima nidon. Mi va lê lê asê gili dergê, lew tenikê qal gironê, qalin vayê Homay dayê, şar xwir guret û ma xapînayê, şar xwir guret û ma xapînayê. As va laco, laj xapînek, zaf pê xwu hêt min a mek, mi ra hes kên se mevaj pê fek, herindo vati û qalê xwu dek, herindê vati û qalê xwu dek. Mi va lê lê asê, suret tasê, ez zer kota tu sê Ehmedê Xasê, lê lê rindê gerden xasê, ez hend bermoya çim mi masey, ez hend bermoya çim mi masey. As va laco, lajeka, tu o kurmanc, em o emza, goran û soran iz, lor izî xalza, ez pê şimaya sarî berza, ez pê şimaya sarî berza. Mi va lê lê asê, kom tu terkna bi macîr. Şar erd ma werd bîyo sê xinzîr. Rey zî ma nîyên yin vîr. Inî xwêz vindên cîr. Inî xwêz hin nivindên cîr. As va laco, hey şima êz şewon, desto yo bînon, xwert û keynon, yi ro erê mi şar xwir on. Desto yo bînon, xort û çeyn, yi ro erê mi xwir on. Îşma ro erê bên Zaza, bên azad. Deng tu, cigêr tu weş, deng tu înson cigêr tu weş. Tu weş arda zon, tu weş arda zon. Ma tey ser de tu wazin se, en peynî de ez yona şîrek binê wana şenik, ez yona binê kir bûn, o ma o xwu de ma eşkên kipatik. Nike zon mîras yo milet o. Ma girîga qijo qica pîl, weyêr zon xwu vîyir. Aw semed, semêne bernamona, ma tu r zaf teşekur kên, ma zaf bî kêfweş bî. Solometê şima ra, Humay ra ma wazên, solometê. Humay saet weş, emir derg bid şima pîyernon. Sêrvanon ra ma zaf zaf tek re silom kên. O silom Humay ma cir şawên. Ti wazên se ma yona şîra şenik bo, ma o xud qipati kir. Ma cir ciron. Ti eşkên o şîra giron dergiz bon, şenik ma est, mêmon ma z êst, yanî pîyer iz memnun şî. Keremek hoca. Maşallah, maşallah. Tîjê Welat, yo Tîjê Hesarek esta, namê yo şîrê ma, eya ma înşallah başka zaman, ma Tîjê Welat bon. Kerem. Tîjê Welat. Ruej Şabon çimon id şoq nimend. Derd bû zaf, qêl ma teqet nimend. Mi bî tu yo emir kerd kon, vêng dê ra giron yen, fêg ma tu wîş nimend. Wexerib tur qirtikê mi bîya teng, nefes mi biryen, ruh mi ben teng. Qêl mi çîyen, hesir çimon mi rişên, semêd hesrêt tu dêj mi tepşen. Ruej yina wisar nîyen vêr bêr tu, ruej yina perdê kê tu qipat ben. Ruej yina wîş ben yo xeyal tud, vilîk tu bên wej peyz yen vêr vêr tu. Ti nizona ey qêl big, ey hêvîk tu şikit, ey xiznê însonê delalik tu şikit. Ez xêfleya, ez şikeya pê dêrd tur. Qelemê mi neşkina binus, tu mecal yê şikit. Hêdî hêdî şilîna va, şilî varina ma ser. Xor bî tarî, aşm û astirê nivîyên ma ser. Dalpê çimon ra ginina erdir, bina lasyer. Astirê çiwax bêrqên ma ser. Tîjê Welat şefeq nerzina ma ser. Tîjê Welat şefeq nerzina ma ser. Telê gulon şi qêl ma ra nivîgen. Xeyal pê giron kot zerê ma nivîgên. Hesir çimon ma pêsey dalpê ti ra nivîgên. Sebir se rîyêr heskerdiş ra ma yo gom nivîgên. Ma yo gom nivîgên. Silam û hurmet kina. Silam û hurmet kina, silam û hurmet kina. Xoca û delal, şaîr û delal, ti weş û war ib, ti hema genc, ciwan ma yê, canî. Estağfurullah. Înşallah, ew qeydo. Seyr ma ginê 50, înşallah emir bidir. Hêma, hêma 40, hêma 40. Maz viyarna. Ke ez, ma program sifte bigir, embazêk newe amê, silomî nêse ez ênon iz vajê, xocê mi, Ramazan Savaşçı von, şonê şêro, şewe bi xêr be. Çimon ser, şonê tu xêr, tu xêr amê. Somna zî Abdullah Sarı amo von, silom şimar. Abdullah Sarı, tu xêr amê, silom tu riz. Hacı Melik amo von, silom şimar, silom tu riz Hacı, tu xêr amê. Abdullah Sarı von, dezê camêrdon, durum tu sinîn, tu persen herhalde. Abdullah dezê, Abdullah dezê min o, Macir Ciron. Abdullah dezê min o, laj ap min o, laj ap min o Cemîl o. Yarê mi ra waş va 50 heb kitab bişaw Avrupa. Yo ez şiya postane perse xêlek vey, vey. Yo pê çomo Avrupa ra ami Sarcon se, yo zehmet ona hendê, 40-50 heb kitab ma bicir, ma bişo. Menim awqit ma bişo înşallah. Yanî kitab mi ra waşt, yalnız postane zaf zî ver wazen. Zaf zî ver wazen. Ez cir zaf silom kina. Zaf, zaf. Ezam, silom û hurmet kina. Ê zaf ci silom kena, mi mesela derdê Macîrî watonê şawit, Mehmet Aydın mi ra waşti, mi 30 heb şawit. Heqeten iz guerê par mesela, nizê 200 qat perê şî. Ev ti ora ti dî guerê 200 waton çi 200 qat kena 20 perinu, 25 euro kena ama, Türkiye xêlek o pero. Sek tu niva eger ti 50 heb bişo se, ez texmîn kena ma êst, watonê şawitên tiber Amazon. Evet. Ma zî êst binê ti dî inê çîyî reklî giron iz ya. Nizdê 800 euro perê şî. Tabii ki ma xêlek vêtib. O qedî yanî binê ez inê heqeten vay. Eg tu ê ço eşka se, ona hendê 4-5 kîlîlîk yo çî, yo yük yanî, ma eşkên bidî yo tenî bişo, ya ma o qedî bikir, pê şahson ma bişo. Aynen, aynen. Hol ben. Heta da 50 heb, Abdullah Sarı deza ija, yanî ben eşke esa, çîz bidir. Yanî bidest ki tu pê yona kitab vejir. Bu mesela o qede heqeten mehek, Aydın laj Timredin, De şeş heb mi rê de ruetiş, tom 1000 euro şawit, kitab vetên, pandemî ma bî gurê mend, ma neşkê, ma ay somra dê xo desta. Allah ti razî bi, yanî. Macir Cîron, yanî tabî tîya pere önemli no, yalnız egona hendê 100 euro, hendê 100 euro yo çî bibse ma eşkên rahatlıkla bişo yînir. Hendê 50 heb kitab ma eşkên bişo. Çünkü tîya 300, 400 qat posta ane yen. Ey bînon ca yanî yo 2 euro ra eşkên, yanî 2 euro ra eşkên ca bî biroş yanî. Nê, nê, heyf, heyfa, euro ra roşîya. Heyfa, nûpe de 2 euro ra niroşîna, ez kirvey xo ra vajêr, ti zaf niyeta pak ra von. Mesela mehek ambaz, çi TC duestona, yanî zaf sarconij nîyeb, zaf teyz mon ra sarconij eb, komo 50, komo 100 deb, sinê çinê ra deb, semê macî ra deb, semê macî cîrona deb, semê kitab vejî, mîsal yanî. Allah yî ra razî bir. Însan ma o heta çî yanî. En kêm Almanya 10 qat ra rahat çen. Berxudarê xo wazena xo. Kolek ti êst. Ez şima ra serkotişê yo, Macî Cîron. Ez şima ra serkotişê yo serfîrazê wazina. Şon şima tekrar weş ib. Himay tor gurê tu bir. Tekrar silom û hurmet pêron ri ma kên. Esselamu aleykum. Yanî şon şima xêr ib. Sarê çimon ser. Şon tiz xêr ib, Can Carlo von von Yusuf Sarı, Ahmet Çiçek, Macîr Cîron, weş von berxudar bên. Pîro ambaz silom yin ê heqete Mehmet von von yayınlar, hayırlı yayınlar. Ma teşekkür şima pîrun gên, çimon xu ser. Ma beşkî layîq zon dadî xu, layîq şima se. Ina mar sarberzê ya. Bimonê weşî yona rey ma hê bon sobay çinê est. Înşallah Dêrsim ra öğretim görevlisi ma est. Ma beş sobay no bir programa qidis est. Çer ponc heb hanî tidî ma öğretim görevlisi ma Dêrsimî de est. Ma torîna nişt ru mecal ma nibe. Înşallah dûr ra ma yo programî zî yine virazên. Vatê Gaxon TV, vatê Zazon o. Vatê Gaxon TV Zazakî yo. Gaxon TV xeberê xwu bêka çin a ama senat, kultur Zazon. O rey rey zî mon ra siyasî Zazon iz on sêr zon. Enê rind bizon, Zaza. Şima hetonê eşkên bibi aza. Enê rind bizon. Şon ti weş ib, ti şeref da, ti zaf weş ib. Weş war enê rind bizon za, Gaxon TV, Gaxon TV riz bibin aza. Çimo mi ser hoca. Sarı çimon ser. Allah selamet eylesin.